Hello friends, welcome back to my channel. Tunia film isei diu chu ahile Apocalypto. Hiche film director pa ahile Mel Gibson ahin, a film hin IMDb rating 10 lah 7.8 amu jouvin ahi. Hiche film hi 2006 kum a chun akitho ahitan. A film in avetsah chu ahile, masang masang laiya thinglhang mi jat, Mayan kitite, South America continent a chengte kivaipoh dan, alenggam u ahung mang dan chungchang chule amaho le amaho kah a kitomo dan ho avetsah in ahi. Ahile thusim chu seipan taute. Athusim kipat pat chun gamlah khat hi akimun. Hiche gammang lah chun Mayan thinglhang mite chun sa khat hi ahin del uvin ahi. Hitichun sa chu adel loi jong aumin, amalanga thang tuh loi jong aumin, hitia amalanga ahung lhei lhei chun thang kampa chun asat pil in ahile, thang chu ahung leng jeh in sa chu aoipoh laitah chun aphut jeng tan ahile, sa chu athi tan ahi. Chuphat chun asathao chu asam joh uvin, hitichun a-eng alouvin akidai uvin, kipah tah in akihom tauvin ahi. Hitia kipah tah a kihom pet tah u chun alah uva pasal khat, Jegal Pau kitipa chun anung langa khosan khat hi ahin jan, ama jong aga nung vet in ahile, anung langa chun mi kimkhat, thinglhang mi khat mama hi ahin mu tan ahi. Chuho loi tah chun chomkhat pi hi lungdong tah in akiveto tauvin ahi. Chuphat chun Jegal Pau apa, amaho khoa dinga haosapu pa chun, hoiya nache got u ham, tin ahin dong tan ahi. Chuphat chun khatpa jong adonbut in, kagamsung uva gam nahi langin natna aumin, mi athi thi jengin ahi. Umna theilou phat nauva kahin dalhah uva, nangho gamlang hi kahin jot nom ahitai, tin asei tan ahi. Chule nagam u kahin jot pa hi gal bol ding dei jeh a kahin jot pau ahipoi, tin nga tumlet tahtah li hi apen, chamna deina jal in ape tan ahi. Chuphat chun Papau apa jong chun adonbut in, hinge nahung u chu aphai, hinlah hilai gam vang hin che hih uvin, khulang hung che uvin. Ajeh chu hilai gam hi kapu kapau khanga pat a kasakap nau, kachangvei nau mun ahin, khonung le kachate katuten jong ahin kapna ding ahi, tin aseipeh tan ahi. Hitia asei phat chun khat ho loi jong chu akitol phei tauvin ahile, hepau chun hoiya che mong mong uvam, anung u jui kate tia akipatdoh in ahile, apa chun akhamin, che ngai hih, ache che nauva che tante, eiho jong in a che taute, tin in lang ahin jon tauvin ahi. Hepau chu jinei ahitan, cha pasal khat jong anei in, chule ajinu chun nao avop in, nao anei ding kon cha ahi kit tan ahi. Chuni jan chun hepau chu akigel gel jengin, tunia kakitopi ho loi chu hoilang ache diu uva ham, ipi tia hung doh uva ham, tin agel gel jengin ahile, numeinu chu ajinu chun alhamon in, ipi chu a chun alungkham kham jengin ange, eini dam pan u le aphai tai, eiho khu phat phat le aphai tai, tin asei in ahi. Hinlah chuni jan chun hepau chu amang asen, amang a chun suna amu pau chu a-oi keh hen hun in, athin ahin kichoi in pasalpa chu ahung pen ahi. Chuphat chun pasalpa jong chu tijat tah in ahung kingkhang in, akitho tho chun agel in, ipi mang hi a, atah hi pha, apha dei phalou ding nange, tin akigel in ahi. Hitichun a in a pat in ahung potdoh in ahile, jingkah matah chun polang chu aven ahile, thilum chan chu akilou tapon, akidang tan ahi. Adan chu akidoupiu amelmate Mayan thinglhang mite mama, Chalboi lamkaina a hung kon uva, hiche Jegal Pau te khu chu hallhah a, chule pasal jouse chu galhinga puiya, adang sese chu tha ding tia hung u ahitai. Hitichun Papau chun aji acha in kiman in ahung jamdoh got tauvin ahile, anung langa pasal khat ahung lhai jel in tengcha in kichoi in asunlih got tauvin ahi. Hinlah Papau chu gangchel in akiheidoh in, hiche pasalpa chu athat tan ahi. Chuphat chun amaho jong gangchel in ahung kitol phei kit uvin, hitichun Papau hin aji achate chu khao khat hin akitcha hih in, songko lettah khat hin akhailha tan, hilai chun akiselsah got tan ahi. Hitia akhailhah pet laitah chun anung langa pasal khat ahung kit in, Papau chu tha ding ahin ti kit tan ahile, Papau jong gangchel in kihei kit in, hichepa joh chu aletha kit tai. Papau vin hitia aji achate songkul a ahin koidoh jou jou chun khao khat hi athunglhah pen, khonunga hung potdoh theina diuvin akanchah hih in, abana apa chu huhdoh dingin miphalou ho chu ahung vo tan ahi. Hiche amelmateu chun aloiho jouse chu ana man tauvin, hitichun gol khat a ana kanbeh uvin, puiphei ding ati tauvin ahi. Apa jong chu tol toh ana sotbeh uvin, tha ding ati tauvin ahi. Hitichun Papau jong chu mi toh akidelna chun ahin mandoh tauvin ahi. Pasal khat pa chun Papau chu tha peipei ding atin ahile, Chalboi chu anom pon, manna nom kanei atin ahi. Chuphat chun alunghang lheh in ahi. Hinlah Papau pa haosapu vang chu ama masang laitah chun alol chu aatpeh uvin athat tauvin ahi. Papau chun apa thi amu phat chun alainat behseh in akitomjah got tan ahi. Hinlah pasal khat in thing khat a ahin khet le, hitichun alenglhun athimil tan ahi. Hepau chu athimil jouva konin ahung khangdoh in ahile, akho le veng chu hitichun agalmite chun mei in ahal uvin, amaho jong chu ana henchah kheh tauvin ahi. Chuphat chun aman jong aji acha akoina ko chu aven, guhthim in ave lhih kei in ahile, avet pettah chun pasal khat chun avetna lang chu ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun hiche pasalpa chu achen songko lang chu ajon in ahile, aloi khat pa thi vang chu amun, hinlah songko sung chu aven ahile koima amu tapon ahi. Chuphat chun ama jong khao kijunglha chu amun, khao kijunglha chu alelhah peh tan ahi. Chujou chun Chalboi chun chetao tetin thupi anei in, hitichun agamlang uva che dingin ahung kitol tauvin ahi. Lampi chu gamla tah ahijeh chun mun hel lah ngen, twi lah ngen, kol lah ngen ahin pal uvin, gal hinga man ho chun athoh lheh lheh uvin, athi dih dih uvin ahi. Ahung phei phei uvin ahile, lampi a hin nupi khat hi sensi vei tabang hin atahsa ana bol hen hun in, natna in ana jel lhun, ana thi tan ahi. Achanu chu ana hingin, achanu jong chu natna chu ana kipan til til ahitai. Amaho loi koma chun, nei kithopi uvin, nei panpi uvin, kei jong kahung nom e tin asei in ahile, hiche loi chun adonse pouvin, hitichun asondoh uvin, natna kilah lou ding chun abol tauvin ahi. Chapangnu chu adon lou phat uvin alunghangin, choloi chu asamse tan ahi. Meithai chaga lungset lou, nalenggam u kichai hen, nachiu nabou gam hen tin asamse tan ahi. Hitichun ahung hung uvin ahile, Mayante chenna akhopiu chu ahung lhung tauvin ahi. Gal hinga amat jouseu chu blue color anu den uvin ahi. Mayante chun gal hinga pasal amat ho chu insang penpen a chun atah apuidoh jiuvin, alolo tan jiuvin, apathen uva akilheina jiuvin, akatdoh jiuvin ahi. Hiche phat lai chu Mayante lenggam kichai ding kon cha chu ahitai. Ajeh chu hiche phat lai chun Mayante lenggam a chun chang le mim ahoi tapon, kel alha got tan ahi. Hiche phat chun athemgao teu le alengpa teu chun, i Pathen u hi lunglhai lou ahitai ti jeh uva chu, mi gal hinga tamtah amat uva, atha uva, alu tan uva, kilheina jong anei u ahi. Chule in tamtah jong asah u ahi, chuti lou le lenggam u mang thei ding ahi tia atahsan jiuvin. Hitichun Hepau le aloi ho jong chu ban neichan ahin that tauvin, apathen u chu alunglhai pan tauvin ahi. Aloi khat pa jong chu asung u a atkeh in, athin aladoh uvin, hitichun Pathen a chun kilheina anei tauvin ahi. Aban chu Hepau ludoh phat chu ahung lhing tan ahi. Ama jong tija tah a, kicha tah a, kido lai tah chun, amun chu, laimun chu nisa o in ahin val tan. Muntin chu ahung thim jeng tan ahi. Chuphat chun hiche mitha chu anga uvin, ajinga ding kikoi tauvin ahi. Hinlah ajing hin Chalboi ho loi chun plan akhel tauvin, hiche mimat ho chu ground neo khat a hin ahin pui tauvin ahi. Chuphat chun Chalboi le aloi ho chu ahoulim in, tunia hi game khat ikichep diu ahi. Hiche game chu imadang hilouvin, hilanga space um mun ong khat a nalhei diu, keihon song kanse ji diu, tengcha ho po kankho diu. Nahu kihuhdoh uva le, nahin u ahitai chu nakheldoh uva le, tin aseipeh tan ahi. Chuphat chun Chalboi chu ahoulim in, sepum lit tah khat hi ahin ladoh in, achapa koma chun, Boipu, chin lang kholang hon napang in, tengkhat a kanse lih khel khel lou chu tangte a nanate a lou ri ta nana nan beh re, tin availhah in asol tan ahi. Chuphat chun Chalboi noiya pa chun ahin mat ho koma chun, Khai, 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 ipi nabol diu ham tua nalhei phat u ahitai, ni nin lhei uvin, tin ni nin alheisah got tan ahi. Hitichun mi ni hi thi le thi, hin le hin tin lhei kit in hung lhei lhonin, hampa lah a chu ahin dalhon tan ahi. Hitia alhei lhon pettah chun, anung langa Chalboi ho party chun songtum tengcha ahin khouvin ahile, atengcha kho chu ahung leng leng in ahile, pasal khat pa chu akho lih chet tan ahi. Hitichun koima asohcha um tapon ahi. Abana pasal pa Hepau toh chun aloi khat pa chu lhei dingin ahin sei tauvin ahi. Chuphat chun Hepau le aloipa jong detdet ngailouvin, elvil in ahung lhei jel jeng lhon tan ahi. Alhei dan lhon chu soi dehduh alhei lhon jeh chun khat ho chun amohse kha thei pouvin ahi. Hinlah ahin sep tuh chet uvin ahile, asep kha thotho lhonin ahi. Chalboi in jong athalpi chu ahin kisadoh in, alot tuh chet in akap in ahile, Hepau tuntun laitah chu akap khah peh tan ahi. Chuphat chun Chalboi chapa jong chu apa sei bang bang chun asehpum chu ahin kichoi in, hiche Hepau chu that dingin ahung lhei jel tan ahi. Hinlah Hepau aloipa tengcha ana kho khah pa chun Chalboi chapa chu akeng ahin man in, Hepau koma chun, Nang beh jam o, lhei kit in lhei in, tin asei tan ahi. Hinlah hitia asei pettah chun Chalboi chapa chun, chapa chu khatvei akhen in ahile thi chet tan ahi. Chuphat chun achemcha chu ahin kisadoh in, Hepau chu sutlih ding ati tan ahi. Hitia asutlih got a hung kun suh laitah chun Hepau chun abon in, akhut teni chu atuhpeh in, hitia asutlih got hitam tia agel laitah u chun, ama joh chu alol ahin suhkhah peh tan, ama joh chu, Chalboi chapa joh chu akile lhu tan ahi. Chuphat in hepau chu kijen sel asah in hiti chun gammang lah a chun ajam tou tan ahi. Chalboi in jong ahimu phat chun del kitin lunghang tah in del kitin ahin del tai. Chalboi loi le gol ho jong chun hepau chu tengcha le thalpi in ahin khouvin ahin kap uvin ahile, akap kha pouvin akho kha chom dih tapouvin ahi. Chuin hepau chu atoh keke in ahung jam tai. Chalboi in jong achapa thi chu aven ahile, alainat behseh in, chuvang hi aphu kalah lou tah le tin, hiche hepau chu del ding ahin ti tauvin ahi. Hepau jong ahung jamna chun mithi kipeina mun khat jong chun ahin toh phan ahi. Chuphat chun gammang lah chun ahin del phei in, jam kitin ahung jam tan ahi. Kilhei le in del pah thotho diu ahi ti chun gammang lah thingphung khat ahin kaldoh in akisel tan ahi. Alangkhat langa Chalboi ho jong chun hiche hepau nung chu ahin del peipei tauvin ahi. Hepau chu thingphung khat a kisel ahin, khatcho loi chun amu lou ahi. Hiche Chalboi ho loi chu anoi langa chu vahle leu ahin. Hinlah, amu lou vang uvin, athisan chu along long in, nathu khat a kon chun, hiche Chalboi ho loi khat chunga chun ava lha tan ahi. Chalboi ho loi chu lhei lhei uvin, amu lou phat u chun, hoilanga gei ta diu tin lungkham tah a kigel lai tah u chun, aloipau nung langa thisan valha chu ahin mu tauvin. Chuphat chun, hichepa vang hi, hilai lah dunga kisel den tai, ache gamla tapoi ti chu ahin hedoh tauvin ahi. Hepau jong guhthima thingphunga kiselna lai a chun, lutnu teni nucha hi ana um lhonin, anu chu ana hang kit in ahi. Anu chun ahin ngih phat chun ama ol ol in ahung kum in ahile, eithei ahin del phat chun, jam kitin ahung jam tan ahi. Alangkhat langa Chalboi ho jong chun, lhei gin, husan gin, chule saham gin ajah phat u chun, hiche hepau chu hitante tin del kitin ahin del kit tauvin ahi. Hiti chun del kitin ahin del uvin ahile, lutnu jong chu ahung lhai ta kitoh chet chun, hiti chun lutnu toh chun Chalboi ho loi chu akitoh chet uvin, akiti chun akideng to jeng tauvin ahile, anahna in Chalboi ho loi chun lutnu chu asunlih tauvin ahi. Hitia hiche sa tha jou jou chun akigel uvin, iti dan a taichang a hung lhai thei ham, hung lhai thei ponte, hiche hepau chu amu jeh a hung lhai ahi tin, hepau chu ahin del gu peipei tauvin ahi. Alangkhat langa hepau jong chu akisuhkhahna maha chu alet cheh cheh in, nasa cheh cheh tan ahi. Hiti chun Chalboi ho loi chun hepau chu ahin pheng hol tauvin ahile, ahol hol nauva chun bang khat ahin, ama kingaina nung blue color mat chu ahin mudoh kit tauvin ahi. Chuphat chun alou uva khat pa chun, kasei hilou ham, hilai lah dunga um e kati chu mem tia aloi ho koma kiletsah tah a asei lai tah chun, athapna koma chun gul khat hi ana um in, hiche gul chun ahin chu in apet pet in ama chu akijam in athi lou tan ahi. Chuphat chun khat ho loi jong chun hichepa chu aloipa chu ahin dalha uvin, pasalpa hepau chu ahin del peipei tauve. Hepau jong chu ahung lhei lhei in ahile vadung khat ana um in, hiche vadung a chun waterfall khat ana um kit in, hilai a chun kichop lhah ding le kichop lhah lou ding ti sah kahna agel jeh chun chomkhat ading den tan ahi. Hitia lungboi tah a kichop lhah dem tia kigel lai tah chun anung lang in husa khat ajan, ama jong aga nung vet in ahile, Chalboi ho loi chu gimnei tah in ahin del kit tauvin ahi. Chuphat chun hepau jong chun thi le thi, hin le hin tin hiche waterfall sang tah chun ahung kichom lha tan ahi. Vangphat um tah in hepau jong chu akhih lhah vang chun athi pon, hiti chun kang kang in vadung panga chun ahung kijep doh in ahung ding doh tan ahi. Ahung ding doh doh chun lunghang tah in Chalboi ho loi chu ahin ven, lunghang tah in asam tan ahi. Hiche lai mun hi kapu kapa khang uva pat kasa kapnau ahin, kei jong kasa kapna ahin, kachate jong ahin kap ding ahin, chule katute jong ahin kap ding ahi tin achou tan, nahat le hung in tin aphin tan ahi. Hiti chun Chalboi ho loi chu hepau chun nahat le nakingam u le hung in tin achuti phin tan ahi. Chupet tah chun Chalboi kilhonpi khat pa chu ahoulim in, O, chupa ho ngol khun khun a kerek thi mai bou ve, dalha doh te tin asei in ahile. Hitia asei lai tah chun Chalboi chu lunghang val behseh in, hichepa thatna nangin dalha ding nati ham tin, hichepa joh chu kangchan achem a chun asunlih tan ahi. Hitia abol phat chun khat ho loi jong chu akicha tauvin, chuphat chun hiche waterfall a chun ban nei chan ahung kichom lha tauvin ahi. Akichom lha uvin ahile, kimkhat chu songa lu kitah loi um in, twi lah a thi loi jong um tan ahi. Hinla themkhat vang chu asohcha uvin, asohcha sese chu ahung kikhom khom uvin, pasalpa hepau chu ahin del kit tauvin ahi. Hepau jong ahung lhei lhei in ahile, sila khat hin akile lut tan ahi. Sila chu kang kang in ahung tum doh in, ol ol in ahung kije doh in, Hichun bon dimset amat tan ahi. Ama jong kigel gel in ahile, akijam jam le gal kijou lou ding, jam lou ding, kidelpi ding tin ahung kigel lha tai. Chuphat chun nathu lentah khat ahin, khuibom lentah khat hi ahin dom phei in, hiti chun hiche Chalboi ho umna kom lah chun ahin selhah peh tan ahi. Khuibom ahin le den den chun khat ho chunga chun achu in khuite chu hiti chun adep tauvin ahile, khat ho chu akisai uvin apom ahin hon jing tauvin ahi. Chuphat chun hepa jong chu thi jam in hung jam in lampi a chun uphoh poison gu nei khat hi ahin choi phei in ahi. Hiche uphoh gu chu ala in molkang neocha cha themkhat ahin. Chule nathu khat jong hi akilah in nathu chu semlong tobang in asem in semlong a hiche Chalboi ho loi chu hiche uphoh gu nei a chu kaplih ding athe tan ahi. Hiti chun hiche loi khat chu ahin kap tan ahile lampi a chun khat akhai in hiti chun akisat jot jot in athedoh tan ahi. Aban in Chalboi nuidou pa chet tah chun hung kimuto lhon tan ahi. Akimuto to lhon chun akijon to peh jing lhon in tahchapa kivelha te tin akidel jing lhon tan ahi. Hiche pa chun chem in ahin vat in ahile, hepau chu akidaldoh in hepau chun khatvei akhen in ahile athidoh tan ahi. Chupet tah chun goju kitin ahung ju tan ahi. Goju phat chun pasal pa chun ajinu songkua koinu chu ahin geldoh tan. Hiche ajinu lang chu jot ding tin kikin no tah in ahung kigo tan ahi. Hepau kikin no tah ahung lhai lai tah chun anung lang ahin Chalboi chun thalpi in ahin kap tan ahile, hepau keng lai tah chu akhahpeh kit tan ahi. Chuphat chun amani jong last fighting a ding tin ahung kive lha go lhon tan. Chalboi chun achemcha chu ahin kisadoh tan ahi. Adang khat langa hepa jong chun lungneo lou tah in avem achang mil jing in Chalboi chu lhai kit in ahung lhai tan ahi. Hepau te khulang ahi phat chun agam umdan chu ahet jeh chun agam sung uva thil kikoi dan, thang kikam dan ho chu ahet soh kei tai. Hiche Chalboi hung lhai na lang lampi lai tah chu thang khat kikam ahi. Ahung lhai lhai in ahile thang chun kichut pil tan Chalboi chu vohcha thi bang chun athi kit tan ahi. Hitia Chalboi thang a o athi chu anung langa hung lhai teni aloi teni chun ahin mudoh tan. Chuphat chun amani jong ipi bol be dem, in jong kile dei tai tin asei lhon tan ahi. Alangkhat langa hepau jinu chu songkul a chun twiso toh chun naonei gu tah kop in kithopina ngaicha in songkul chunglang chu mi ave lhih kei tan ahi. Chupet tah chun Jagger pau jong chu kino tah in ajinu umna lang chu ahin del tho tan ahi. Hitia adel lai tah chun akingan ahile lampi a chun twisang le lampang chu aga ven ahile jahaj let tah tah thum hi amu tan ahi. Chuphat chun ama jong atijat lheh jeng tan aga ve kit in ahile twisang le na kona chun chakong neocha cha mi hung kitol chu amu tai. Chupet tah chun hiche Chalboi nungjui teni jong chu ahung lhung lhon in hiche jahaj a hung kitol ho chu amu phat chun amani jong chu atijat lheh lhon tan. Pasal pa chu that louvin hiti chun hiche loi ho chu ave lhon tan ahi. Khonunga hiche jahaj a hung kitol ho chun hiche Mayan te chenna lenggam chu asuhset peh uva agam uva thil hoi jouse akichom chai diu chu ahitan ahi. Chuphat chun pasal pa jong kino tah hin achapa le ajinu aselna mun chu ahin del tan ahi. Ahin del in le songkul sung chu aven ahile ajinu chun naosen chu ana nei tan, twi lah a chun genthei tah in ana um uvin ahi. Hiti chun scene khat chu ahung kichai tan ahi. Chujou a chun pau jinu chun achapa chu akipom in hiche jahaj umna lang, jahaj a hung kitol umna lang chu ave uvin ahi. Chuin ajinu chun pau koma chun iche diu ham kholanga hu atin ahile pau chu anom pon, ahipoi, eiho hi gamlanga iche diu ahi. Gamlanga iche diu, hinkho thah ipat diu ahitai tin asei in hiti chun athusim jong chu ahung kichai tan ahi. Tunia Apocalypto film iseinau chuchan chu hin tin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga kipa thu kasei e. Abana ikimuto kit kahseuvin, ana dam tan.